Tuzingka caan ah hmunkhat te ah thazaang lakṭi dingin ka rak i thimmi hi Korin cakuat a pahnihnak dal li caang 16 in ka rak rel lai. Hi ruangah hin pei kan lung a dongh bal lonak cu a si cu. Kan mihring sinak cu duhsah tein zor chin lengmang hmanh sehlaw kan thlarau sinak cu nikhat hnu nikhat a thar chin lengmang. Cun harnak hmete caan tawite kan inmi nih hin hi harnak nakin a let tampi in a ngan deuhmi zungzal sunparnak cu a kan pek lai. Kannih nih kan i zohchihmi cu hmuh khawhmi thil hi si loin hmuh khawh lomi thil khi an si. Kannih nih kan i zohchihmi cu hmuh khawhmi thil hi si loin hmuh khawh lomi thil khi an si. Hmuh khawhmi thil cu caan tawite lawng a nguh, sihmanhsehlaw hmuh khawh lomi thil cu zungzal in a hmun. A sunglawi tukmi ni le caan chungah Bawipa nih a kan luhpi, Pathian nih a kan phakthar ṭhan i zei bantuk dirhmun kan dir lio caan ah khoika caan ah siseh, khoika hmun in siseh, a kan dawi vel a kan ngeihtu kan Pathian hi kan ton khawh i Bawipa hi kan thangṭhat khawh i kan duh kan herhmi vialte hna hi phuhrunnak pakhat hmanh ngei loin zalong tein Bawipa kan chimh khawhmi hi Bawipa nih a kan dawtnak a si. Bawipa nih vel a kan ngeihnak a si i Pathian kan cungah a ṭhatnak a si caah Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Pathian nih hin a kan dawtnak kan zoh tikah nizan ah za lakin ka dawt cang, nikum ah za lakin ka dawt cang i ka dawtnak hi a za cang tiah zeitik hmanh ah Bawipa nih a kan ti bal lo. Nizan ah a kan dawtnak kha Bawipa nih ai rinh lo i tuchun zongah Bawipa nih a kan dawt ṭhiamṭhiam. Nizan ah a kan dawtu Bawipa nih tuchun ah a kan dawt i thaizing zongah cu Pathian nih cun a kan dawt zungzal lai i a kan zohkhenh zungzal lai. Psalm number 23 caang ruknak bia in kan chim a si ahcun na ṭhatnak le na dawtnak nih kan nun chung vialte an ka umpi lai i na inn cu a zungzal in ka inn a si lai tiah Salm caṭialtu pa nih a timi kha a si taktak. Nifatinte kan nunnak ah Bawipa nih a vel in a kan zohkhenh i a dawtnak in lam a kan ṭhihruai. Hi vawleicung kan nun chung ca tiang lawng hmanh si loin a zungzal in a zungzal tiang Bawipa nih a lianngannak le a sunparnak kha a kan hrawmh lai. Cucaah cun Bawipa sinah hin zei bantuk dirhmun kan dir lio caan zongah lunglawmh biachim awk kan ngei zungzal ko. Nizan ah kan chim cangmi kha a za lo, tuchun zongah kan chim rih ding hi a biapi tuk. Bawipa ṭhatnak kha nanmah tein va kawl u, a ti. Na innpa nih Bawipa na cungah a ṭhatnak kha kawlpiak awk a ṭha lo. Na innpa nih Bawipa a ṭhatnak kong, na cung i Bawipa a ṭhatnak kong an in kawlpiak a si ahcun a palh zong an palh khawh, a hrelh zong an hrelh khawh, a porh zong an porh sual khawh i fiang tein hngalhpiak khawh le relpiak khawh a si lo. Sihmanhsehlaw pumpak pakhat cio kan cung i Bawipa a ṭhatnak cu kanmah pumpak te cio in kan kawl tikah fiang tein hmuh khawh a si. Cucaah cun tu zingka atu caan thengte zongah hin zei bantuk dirhmun kan dir lio caan zongah Bawipa kan cung i a ṭhatnak kha kawl ṭhan hna u sih tiah a hmasat bik ah kan sawm hna. Jesuh Khrih kha kan ruahchannak hram a si ti hi tukum ah tlang kan i tarmi a si. Tukum ca lawngah kan tarmi a si lo. Jesuh Khrih cu a zungzal in kan caah kan ruahchannak hrampi a si. Jesuh Khrih kha ruahchannak he a va fuhtu, a va fuhmi nupa nih cun Jesuh Khrih sinin an i ruahchanmi ngaihthiamnak, damnak, luatnak, thiannak kha amah Jesuh Khrih sinin an hmuh zungzal ko ti hi thawngṭha cauk pali kan rel a si ahcun fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Ruahchannak he Jesuh Khrih a va fuhmi paoh nih cun khanu nih a herhmi, khapa nih a herhmi ngaihthiamnak, thiannak, damnak, luatnak le hrenmi chungin luatnak vialte kha Jesuh Khrih sinin an hmuh zungzal ko ti hi thawngṭha cauk pali kan rel tikah fiang tuk in kan hmuhmi a si. Jesuh Khrih nih nang na piahtana cu a ngan tuk. Nang na piahtana cu a hme tuk i nang na sualnak cu a ngan tuk caah kan phishin piak kho lai lo tiah ahohmanh hi Jesuh Khrih nih a rak dawn khan bal hna lo. An herhmi damnak, an herhmi thiannak, an herhmi khimnak le an herhmi luatnak kha Bawipa Jesuh Khrih nih a rak pek zungzal ko hna mi zei cung paoh ah ti kha thawngṭha cauk pali kan zoh a si ahcun fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Amah balte an i ruahchanmi Jesuh Khrih he an i ton khawh nakhnga ding caah hin Jesuh Khrih kehram an phak khawh nakhnga ding caah hin mi tampi cu lampi ah dawnkhantu thil tampi an tong ti cu tuanbia ah fiang tein kan hmuh khawhmi si. An i ruahchanmi Jesuh Khrih he an i ton khawh nakhnga ding caah an i ruahchanmi Jesuh Khrih kehram an phak khawh nakhnga ding caah mi tampi cu lampi ah a karlak ah dawnkhantu harnak thil tampi an tong ti kha Baibal ca kan hmuh khawhmi a si. Luka thawngṭha dal riat caang 40 in a tanglei kan zoh a si si ahcun kum 12 chung thichuakmi nute nih Jesuh Khrih a va tonnak kong kha fiang tein kan hmuh. A tuanbia a tawinak tein kan hngalh ciami chungin kan chim a si ahcun pumhnak inn a uktu Jairu nih a cat cuahmahmi, a cat lengmangmi, a zaw tukmi a fanute kum 12 nute nih damnak a hmuh khawh nakhnga ding caah Jesuh Khrih kha a va sawm i a inn ah ra dingin Jesuh Khrih kha a va auh. Jesuh Khrih nih cun a fanute Jairu fanu nih damnak a hmuh khawh nakhnga ding caah an inn ah an kal cuahmahnak lamtluan ah a cangmi thil a si. A Baibal ca kan zoh tikah Bawipa Jesuh Khrih kha mi tampi nih a zual in an zual. A ke a vorh a hnu a hmai in mi nih an det khawt i hnok ngai le buai ngai in a kal cuahmah lio ah a cangmi thil a si. Luka thawngṭha nih a ṭial ning ahcun kum 12 chung a dam ti lo i thichuah zawtnak in a zawmi nu a si. Atu lio ah coronavirus zeitluk in dah kan ṭih? Omicron zeitluk in dah kan ṭih? Nihnih thum te kan zawt hmanh ah kan lung a dong i kan awlok a chong i kan si a vang. Kum 12 chung zawtnak nih a ṭemṭuanmi nu a sining kan zoh tikah a taksa a derthawm ngaingai ti cu mit nih a hmu lo nain kan thinlung mit nih fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Kum 12 chung cu chim hlah, zarh khat zarh hnih kan zawt hmanh ah kan ruahchannak a dongmi ko a lo. Kan thinlung a zaw i kan taksa a zaw i kan zeizong te ruahchannak a ngei lomi bantukin kan um. Kum 12 chung a zawmi a si tikah a taksa a derthawm ngaingai ti cu a fiangmi a si. A taksa a derthawm lawng a si lo, a thinlung a derthawm i a ngaihchiah zong a hman dih cikcek cang caah sifahnak nganpi nih a tlunh hnawhmi nu a si. Cu lawng hlah Leviticus dal 15 kan rel a si ahcun a thi a chuakmi nu cu mithiang lo ah cohlan a si. Oikhat ah pakhat hna chung kha an zaw i an zawtnak kong a ka chim i cu ah a hei chim chihmi cu atu lio COVID zawt hi kan zawt tiang lawng a si lo ee. Kan inn kha i ralrinnak ding ah hrin an zam. Hrisen min an vai ahohmanh kal lo ding hei ti pawl ca an tial. Kha hmanh nih khan mi tampi cu kan thinlung hi fakpi in thazaang dernak a peknak hna kong khi a hei chim. Covid cu thian lo zong a va si lo na tein cu te hmanh nih minung nunnak kha tampi saikhaw lei in derthawmnak a pek hna i thi a chuakmi nu cu Leviticus dal 15 ning i phung ning i kan zoh si ahcun a thiang lomi nu a si. Mibu lakah cawh khawh a si lo i cu lawng hlah a va tonghmi thil kip kha thil thiang lo a si i a tonghmi thil kha midang nih an rak tongh ve tikah cun kha a rak tawng vemi zong kha mithiang lo dirhmun ah an dir tikah cun a taksa a dam lo lawng si lo a thinlung a zaw i a ruahnak le a saikhaw vialte a rawk i damlonak phun zakip nih a ṭemṭawnmi nu a si. Cu tlukin a derthawmmi nu nih mibu lakah vai i ten riangmang i Jesuh Khrih puanki va tlaih khawh ding hi cu Jesuh Khrih puanki va tongh khawh ve ding hi cu a caah thil har ngaingai a si. Dam lo lio ahcun TV thawng thang hmanh khi kan celh lo. Kan pawngkam ah mibu a holh cuahmah mi aw cu chim lo, mizaw a rak zohmi minung pahnih thum aw hmanh khi kan celh lo. Asinatein a ruahchannak kha Jesuh Khrih ah fek tein hram a bunhmi nu, Jesuh Khrih sinin damnak tling ka hmu ko lai tiah Jesuh Khrih kha fek tein ai zohchihmi nu, Jesuh Khrih a ruahchannak a rak simi nu nih cun mibu lakah khan ai tenh. An phung nih a ṭemṭawnmi vialte kha amah kuṭai nih a lonh i phung lo ningin Jesuh Khrih puanki kha a va tongh tikah cun Jesuh Khrih puanki a tongh le cangka in Jesuh Khrih chungin ṭhawnnak a chuak i minu nih damnak a hmu a ti. Dawtmi nu le hna, pa le hna, kha Jesuh Khrih a kal cuahmah lio khan a ke a vorh a hnu a hmai in minung tampi nih an hnur an suan i a puanki maw, a angki maw, a liang maw, a kut maw, an rak tongh, an rak hnursuan len ko. Kha hna nih cun damnak an hmu lo. Zumhnak le bochannak le ruahchannak nganpi he a fuhmi nu tu nih khan damnak a hmu ti hi kan nunnak ah kan hngalh ṭhan ding a biapi tuk. Atu zingka i hika ka chim tikah cun fawi ngai in ka chim ko na tein kha an phung a ṭemṭawntu thil vialte rak lonh khawh le rak lonh ngam kan timi hi thil sawhsawh a si lo. Hawi nih rak tuah bal lomi tuah lo kel ningin thil a van tuah ngammi thil hi zeitluk nural ṭha dah a si. Zeitluk in dah Jesuh Khrih kha ai bochan i zeitluk in dah Jesuh Khrih kha a ruahchannak hram a si ti cu fiang tuk in a langmi a si. A lenglei in kan hmuh khawhmi, a leng mit in mi tampi nih an hmuh khawhmi cu a derthawmnak le ningcang lo le phung lo ningin Jesuh Khrih a va tonnak kha a si men ko lai. Asinain Jesuh Khrih nih fiang tukin a hmuhpiakmi cu kum zeizat remruam dah a dam lonak kha a si cang. Kum zeizat remruam dah a thinlung, a taksa, a ruahnak le a saikhaw a rawhnak vialte kha Jesuh Khrih nih cun fel tukin a hmuhpiak. Jesuh Khrih nih cun zeitluk in dah a ka bochan ti kha fiang tukin a hmuhpiak tikah cun a thli tein a ṭap cuahmahmi nu fak hmanh in a au ngam lomi din tein a va tongh i a thli tein mi karlak ah a va i tenhnak aw nih khan a kal cuahmahmi Jesuh Khrih kephau cu a dirter. Hnok ngai in a kal cuahmahmi Jesuh Khrih kha a dirter i a chungin ṭhawnnak a chuak i minu nih a herh bikmi damnak kha a pek. Jesuh Khrih nih a hnulei ai her ahodah a ka tawng a ti. Cu tikah cun minu nih zeitindah a leh kan ti si ahcun zei bantukin dah a zawt a fah i Jesuh Khrih a va tonghnak kong kha a chimh tikah Jesuh Khrih nih ka fanu na thinphang hlah, na zumhnak nih an damter cang a ti. Zei ruangah dah minu kha a ther a phan? Phung lo ning in dawkaw Jesuh Khrih kha a va tongh cu. Asinatein Jesuh Khrih nih cun kha kha biapi ah a chiahmi a si lo. Jesuh Khrih nih biapi ah a chiah bikmi cu kha minu i a dam lonak kha Jesuh Khrih nih biapi ah a chiahpiakmi a si ko. Voi tampi cu a thli tein kan ṭahnak aw, a thli tein kan thinlung a kehkuainak le a thli tein kan mitthli a tlaknak le thangpi in kan ṭah ngam lonak hi innpa chakthlang kan hawi kan kom kan pawngkam nih cun voi tampi cu an hmu men la lo. Sihmanhsehlaw a thli tein na ṭahnak aw a rak hngaltu kha Bawipa a si. A thli tein na lungre a theihnak le na thinlung a kehkuainak vialte, na piahtana vialte an hmuhpiak i an hngalhpiaktu kha Bawipa a si. An hmuhpiak lawng cu a za a ti lo. Na piahtana vialte an phisin piaktu, a kan phisin piaktu hi Bawipa a si. Mitcaw Bartimu kha David fapa rak ka zaangfah tuah ti a au lio ah khan a pawngkam mibu nih cun au hlah tiah an thlauh. Au len hlah hna na chet tiah an thlauh. Asinatein mitcaw Bartimu nih cun thang chinchin in a au. Thang chinchin in ai ruahchannak kha Jesuh Khrih a si caah a kiang a kap mibu nih cun au hlah an ti na tein ai ruahchannak hram kha Jesuh Khrih a si caah a kiang a kap aw kha biapi bik ah a chia lo. Hebru cakuat chungah a kan chimhmi cu Jesuh Khrih kha fek tein i zohchih u a ti. Nizan le tihni le a zungzal in ai thleng bal lomi Bawipa Jesuh Khrih kha fek tein i zohchih ko a ti. Nifatin te kan nunnak kan lamtluan ah hin a fiang ngaingaimi cu nu le pa hna fa pasarih na ngei i minung panga US an um. Hakha hrawnghrang ah a ummi na fanu le na fapa aw aan nakin US in tangka tampi a tomtom in aan kuami na fale aw kha voi tampi cu a than deuh caan um men ko lai. Milian ngan hna aw cu minung hnakhaw hin a thang ngai ko lai. Zei bantuk hmun le hma zongah milian ngan deuh i aw le aan cu kan hnakhaw chungah hin a thang ngai. Jesuh Khrih hna tu ahcun mi zei aunak aw paoh hi a thang kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Din tein na aunak aw zong kha na thinlung tein na ṭahnak in na aunak aw zong kha Jesuh Khrih hna hram ahcun a thang tuk. Na kiang na kap minung nih dai tein um ko an in ti lio caan zongah Jesuh Khrih kha fek tein nai zoh in na aunak aw nih khan a kal cuahmah mi Jesuh Khrih ke kha a dirter ko. Bawipa sinah cun a fa tukmi piahtana ti a um lo. Jesuh Khrih ka hram ah cun a ngan tukmi piahtana ti zong hi a um lo. Kan ruahchannak hram cu Jesuh Khrih ah a si. Na kiang na kap aw tam tuk na ngaih sual a si ahcun na hnu na hmai i mibu aw tam tuk na ngaih sual a si si ahcun Jesuh Khrih va tonnak dingah hin hmai ah an kaltertu nak nakin hnahnawhnak an petu oi tampi a si ko lai. Asinain kan nunnak ah fek tein kan i zohchih peng dingmi cu Bawipa Jesuh Khrih kha a si. Na caah ka caah nunnak a petu Jesuh Khrih kha kan ruahchannak hram a si ding kha a biapi tuk hringhran. A taksa a derthawm i a thinlung a derthawm i a ngaihchia a derthawm i phungphai nih a ṭemṭawnmi nu nih khan Jesuh Khrih kha fek tein ai zohchih i Jesuh Khrih kehram a phak tikah cun Bawipa Jesuh Khrih nih khan zei ruang dah phungphai vialte na van lonh dih i ning lo le cang lo in ka hmaika na rak phak i tiah Jesuh Khrih nih a ti lo. A herhmi damnak tu kha a rak pek ko. Dawtmi nu le pa, u le nau hna, atu lio caan ah hin kan harnak, kan piahtana hi voi tampi thang hmanh in kan chim ngam lo. Kan mitthli a tla tuk ko na tein thang hmanh in kan ṭap ngam lo i kan i hnem kho lo. Sihmanhsehlaw din tein a ṭap cuahmah mi, din tein kan ṭahnak, kan thinlung a kehkuainak le kan mitthli a luannak vialte a hmu dihtu Jesuh Khrih sinah hin nifatin te kal hna u sih law kan ruahchannak hram taktak cu amah Jesuh Khrih a si ko. Mi zapi hngan ah cun kan aw hi thang lo hmanh sehlaw a kan dawtu kan Pathian sinah cun kan aw hi a thang ve ko ti hi tu zingka caan ah a thar in hngal ṭhan rih hna u sih. Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh.